Oh, ayan, ayan. Nakay. Oh. Okay. Hello. Isa-isa lang. Ito lang ha. Isubuan mo nga. Isubo dapat. Dali. Ay. Hindi. Thank you. Say thank you. Ay. Ato. Nay, ano mo sa isa? Yung isa hindi niya alam. Oh. Oop. Kunin niya yun dun. Hatiin natin to ha. Ilap sila, no? Buti naman. Ilap sila. Meron ba tayo? Doon pa, marami pa doon. Nabigyan na sila lahat. Meron na, kakain na ba lahat? Kakain na lahat. Hatiin ko na lang to Ayun, ha. nagabukol na yung bibig eh. Maliliit na lang. Lalapit yan sila, lalapit na eh. Ayan, hintay mo. Oh. Dami yan oh. Yan. Na, layo ka. Ayun na.